gotigana yubono mwancho mu ligeria buna botambe stariki chigaje stariki 14 kiro mwaka chumu tunyogatano nalimo nechinga kibona anene ensemeli yo kurusia manyinga litukali go chingura limanyekanete buna World Donation Day litukali ni kiombe kilikia kikurusia manyinga giatarira enseme yemaga sarongoro gusibuno mulikito Ndemo Steven agotomanya. Rero nigo rero rituko gochengero kwenana kwa manyinga gochiase chinyagitari na chibengi choko gacha manyinga ime akisi ritukeli nigo ria chengeru ase secondary ya St Edward Nyabioto ime ward ya Bosoti Sengera ase wizara ya bocheru nenyagitari ya KTRH yara umwe goyo. Rero ne rituko ria bantu kwerwa barua manyinga ensengima that means the whole world na unde bwensi orenka rero nonye nanyo koribia karua manyinga ikotogote banga litukerie maana ya enereri litukerie maana ya eneri nga ekare kwarura manyinga igwakonyira abantu abange bali barwarete nabo gekare kwarura manyinga nko egure kadi yigage gokonya ngomuntu mino kararware nyagitari ende yonsi na bakogenda bokwenda ne kadi na bakoigwa manyinga bosa otarwakana no ene shiringi aselie tariane Gabriel Momanyi Mogaka senior principal St Edward Nyabioto High School gaiga semwaja buya mono ase timu yo goikaga iga kiara litukerie twariganyererete mono sana litukeri ni liokorwa amanyinga na amanyinga muna moroche na amanga arega ausio amanyinga ara na amange na enda aruru una botambe tokora kera lituko ngorutore ekero ngakimune yega yaikire abataka na bakonyora amanyinga aya ikiagera mbali gochikobeka ngo mutaka tari kobekego no monda ngochikonyora ari abana bakira asante sana soko kobarete ngincheye na ende njira mwanyarure na arorere mbuya ndochinga na batora baso ikibono chi paint chi nyinge mono irenge target yaringe bonoga okogani kwa manyinga ni gokore igoro imense kurengana na barwaire banyaganeti na bali bakubwaterani gwa aseme basukano na bali bakoibora abantu nigo basabiruko bakorwa manyinga ayo arabeka gokonya chinga kiechio nige wizara yo bochenu kisi ya ereire buna emeroberi yo komente birengo byobonyagitari imechi ward nero asama tukale bosio muna bono ewiki yaitete mugavana ito Simbarati na rata mariogo amange ayachite chinyagitari yao na ande wiki yegocha na anda mariogo ande ngocha rekegera bantu baito banyara konyora mariogo andonse chinyagitari chita sobwororo especially chinyagitari chikuru gwaji dispensary ne health center amariogo toko abantu baito bosa tori gwakana no ine shilingi otatiga chinyagitari chine na chi sub county referral hospital no chire chwakanira mariogo lakini bono mugavana ito bekire obonene ko make sure nga mariogo ngotokara sinyagitari na abantu baito ngorwari gubare buna batakeire na boigo bone gatwatebiria abanyagitari baito bakwanira abantu baito buya sinyagitari yao nande babategerera kere bagoje sinyagitari elio abantu baito banyara gutwara oboremu bogoje sinyagitari cya serikali gochi gutwara abanyagitari bakuru consultant doctors bayicha gutara chi sub county referral hospitals kere wiki chi consultant chi bando gochi gutwara bagocho kwanda barra bali bweto burwira aho tari konyakorora ne sinyagitari echi babarora babalikira mariogo adiatageire tokonya guchandika gocha general Kuripoteria Ndizi TV korwa skuli ya St Edward Nyabioto ebungi ya Bomachoge Chache e county ya Kisii rietariane Ndemo Steven.